Mordre le bouclier, Justine Yogret, édition Mnemos. Il y a des batailles sanguines. Des combats de taureaux, de forces brutes et de sauvagines blessées au fond des bois, hurlant dans les brumes. Des chocs de bêtes que le muscle distend, des crocs blancs comme la neige soudain barbouillés de salive et de sang vif. Ce ne fut pas le cas de celle-ci. Ce fut une mise à mort de fiefs et vicieux animaux, se connaissant dans la chair, s'étant déjà affrontés et jaugés 1000 fois. Ils étaient horribles, le cerveau tourné par des années de combat et par la haine de se sentir vieillir, réduire en poudre par le temps. Ils avaient plus souvent vu le sang figé sur leurs lames que les traits de leur propre visage, plus souvent mis les mains dans les tripes d'un mourant qu'autour d'un corps que l'on désire. Ils calculaient froidement leurs coups et cherchaient à faire mal le mieux possible. Pour la première fois de leur vie, faite de guerre et de champs de bataille, ils étaient seuls, sans personne pour regarder et savoir ce qu'ils allaient commettre. Ils étaient au-delà de l'honneur. Ce fut une bataille de chiens que la canicule rend malade. Le corps de Zoar retrouva sa jeunesse. Tout au bout, ses muscles endoloris répondirent soudain comme si la vieillesse n'était qu'une longue hibernation enfin levée. Comme si ce soleil noir l'attendant sur le bois de son lit avait su le réchauffer et le rendre vif à la fin. Il avait chaud. Il connut ceci avant de mourir. Il fallut longtemps. Zoar était dur à saisir, difficile à étrangler. Il avait le cou dense des hommes taillés pour la guerre, et même en serrant, l'épaisseur de ses tendons et de ses muscles donnait assez d'air pour qu'il respire un peu. Brehir dut prendre les draps de son lit et les lui nouer autour du cou. Il avait les mêmes sursauts qu'un lièvre pris au collet. Il tordait le dos. Mais la femme ne lâchait rien. Elle était assise sur lui, et son sexe saignait comme si elle était fille, depuis les coups de pied que Zoar lui avait donnés entre les jambes, tout au début du combat. L'homme avait ensuite perdu ses socques. Il mourait pieds nus. Mais il les portait encore lorsqu'il l'avait frappé, et les semelles de bois avaient réussi à cogner assez fort sur le bassin de Brehir pour faire éclater les chairs. Le coup chanceux avait fait sourire l'ancien chevalier. Il se noyait maintenant, autant du garrot que de son nez cassé dans l'os, à la racine, buvant son air et son sang entremêlés. Il s'était arraché les ongles en se tenant au bois du lit en femme forcée, et l'autre main ne servait plus à rien, écrasée à coups de talon par la guerrière, dès qu'il avait fait l'erreur de la poser par terre pour se relever. Il avait 2 doigts retournés, touchant le dos de la main, et le pouce d'Amy tiré si fort qu'il pendait comme un ver. Zoar se refusait à mourir. Il tenta de parler pourtant, et parce que Brehir voulait entendre, elle desserra sa prise. Tu ne me feras pas croire au démon, Brehir. Tu n'es rien qu'une femme. Tu es dément, tu as toujours été folle. Ton cœur et tes mots ne savent rien de l'humain. Mais je vois la mort. Je la regarde en ce moment même droit dans les yeux. Et je n'ai pas peur. C'est toi que je redoute. Depuis que je t'ai vu lorsque tu m'arrivais à peine aux hanches, je sais que d'autres sont venus mettre leur chair dans la tienne lorsque tu pissais encore dans tes chausses. Mais moi, j'ai toujours été glacé par cette chose tortueuse que tu loges en toi. J'ai toujours eu peur de la toucher avec mes doigts ou mon dard, qu'il s'y cogne et qu'il pourrisse. Mais tu n'es ni un démon, ni un envoyé du diable. Rien d'autre qu'une femme folle. Et je sais, malgré mes fautes et mes meurtres, mon âme est pure. Et les taches que j'ai emposées dessus n'ont pas traversé sa peau. Elle est droite. Et si tu me tues, elle ira auprès de Dieu. Ce soir, tu m'as rendu ma force. Je me suis bien battu. Et tu m'as rendu le Christ, Brehir. Ceci est une preuve du divin, encore plus que du démon. Et Brehir lui répondit, d'une voix plus chointante encore à cause des 2 molaires que Zoar lui avait brisées net. Tu parles de la folie comme si tu pouvais y saisir quelque chose. Comme si tu savais l'intérieur de ma tête et les paysages rouges et noirs qui s'y mêlent.
Mais tu n'y vois goutte, pas plus que dans ce monde de chair grise où nous nous battons. Et tu n'as rien compris donc à ma venue et à ta mort prochaine. Je veux simplement t'achever toi, alors que tes muscles sont si fatigués que tu as chié lorsque je t'ai frappé au ventre. Et ensuite, je tuerai Héron, je lui mangerai la face. Lorsque ce sera fait et accompli, je m'assurerai que jamais, jamais vous ne trouviez le repos. Parce que j'irai tuer ton Dieu. Je le ferai plier comme je l'ai fait pour vous sept, comme vous avez fait plier mon père. Je tuerai ton Dieu, petit homme, je le jure, sur ce que tu vas souffrir. Zoar aurait pu rire, mais il avait les yeux dans ceux de Bréhir. En face, il voyait tout au fond cette flamme sourde qui lui avait toujours glacé les tripes en regardant cette gamine de 5 ans lui servir de page, ranger ses armes et vider son pot. Et pour la première fois devant Zoar, Bréhir ouvrit cette porte, celle que l'on tient fermée au monde, pour que l'on continue à vous aimer, pour ne pas que l'on se mette à hurler en voyant tout au fond. Elle l'ouvrit, et Zoar n'est jamais aussi froid de tous ces hivers de glace, de ce corps bleui. Rien n'était aussi noir que ce qu'il aperçut. Il eut peur, et il sut que cette femme était capable de tenir sa parole. L'ancien chevalier ne sentit pas son menton se chiffonner, sa bouche se tordre. Il se mit à pleurer exactement comme aurait pu le faire Bréhir lorsqu'elle était enfonçonne, et que personne ne venait la voir la nuit pour autre chose que lui fourrer son dard poisseux entre les jambes. Si Zoar n'avait pas déjà chié sur lui, il l'aurait fait à cet instant exact. Maintenant, je vais te faire mal, mon ami. Alors ferme la bouche, si tu ne veux pas hurler. Mais il cria, beaucoup. À la fin, la femme montrait les dents comme un chien, et sa salive roulait sur le noir de son menton. Mordre le bouclier, Justine Niogret, édition Mnemos.